pengantin dohot inanguda dohot adik niba. Ala ni i tu jolo ma jo hamu saotik asa boi ro hami mandapothon hamu. Ala ni i di hamu mangolop-olopi pengantin dohot bona ni hasuhuton. Ala ni i baen hamu ma musik na molo boi, Sirait na Bolon i ma baen hamu. Baen hamu ma. Gabe, gabe ma, gabe. Ala naeng marlas ni roha hami, i ma di pernikahan ni adiknami on, baen ma jo musik na hombar tusi. Ma tortor nami di hamu parmusik nami, di binoan na tio binahen tu panguhatan, asa baen damang ma gondang sitiotio, laos padao ma tong tu hasahatan. Loloan na pinarsangapan, na nihormatan. Ulaon las ni roha. Di bagasan tingki on ro do gokhonmu tu hami tulang Dolok Saribu sijalo tintin marangkup. I ma siala naung sidung manjalo pesta pamasumasuon, parbagason, parsaripeon ibeberenami dohot borunami sian bagas joro ni Tuhan i. Mauliate ma hita pasahat tu Amanta Debata. Di bagasan tingki on, bere dohot ho boru dohot tulangmu, las do rohanami di bagasan tingki on di pestamu. Asa ndang pangidoannami tu Amanta Debata na mandok napuran ninna sian Dairi, gambirna sian Parsoburan, niatur ni boru Toba. Asa di bibir romanisna nang tonggina, alai di tolonan do i anggo daina dohot tabona dohot partondina. Nunga jumpang na nijala hamu na dua, dapot antong na niluluanmu, saut na sinangkap ni rohamu di bagasan tingki on, di ari na uli, di bulan na mardenggan on, dipatolhas Amanta Debata. Asa sahat ma antong dipasupasu Debata di bagasan keluarga hamuna. Dor ma nang angka pansarian di hamu. Manismanis sipanganon-panganonmu di bagasan keluargamu. Dos rohamu tu pudian ni ari on. Horas hamu antong maringanan manang di luat dia hamu maringanan. Na so jadi hamu gopi-gopian, ndang jadi hariburibuan pasupasu. Asa gabe keluarga na berbahagia ma keluargamu antong boru dohot ho bere tu joloan ni ari on. Keluarga sitiruon ma hamu. Tarlumobi di jolo ni natoras, tarlumobi di adopan ni Amanta Debata. Asa sahat ma antong pasupasuan ni Amanta Debata di hamu. Uli do antong porda parlohotan ni hulamot. Asa dipasahat Debata ma di hamu jolma na uli. Dipasahat nang marlipat ganda nang angka sinamot. Ni siborok. Debata ma antong sipasahat tua di hamu na di bagasan keluargamu, horas hamu tongtong diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat hamu manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i, sahat ma hita on luhutna gabean jala horas-horas. Ala dipatupa hamu do dison sipatupaon soara laho pangidoan tu Amanta Debata. Amang pande nami, partarias na malo. Batara Guru Humundul, Batara Guru Pandapotan, na gokhon manogot ni alampatan di tonga rias, Raja Pansoan. Asa na pande do antong maruning-uningan, na pande marunung-unung, na tanda do dohot dia-dia, na lambok malilung do jala ra dohot paulaean. Asa Sianjur Mula-mula do antong tu Sianjur Mula Tompa, marmula do antong Mula Tompa dibahen Amanta Debata jolma bangso Batak di Sianjur Mula-mula. Mula-mula ma jo pangidoan nami, asa dipasahat di hita pasupasu di bagasan tingki on angka pangidoan. Mauliate amang pande nami, nunga dibahen hamu pangidoan tu Amanta Debata, binuat pusuk ni jabi-jabi, niampean tu pusuk simarlasuna. Pasahat ma somba tu Amanta Debata Jahowa Mulajadi, asa dipasahat godang di hita pasupasuna. Mauliate ma amang pande nami, nunga dipasahat hamu somba tu Amanta Debata. Bahen ma somba tu amanta raja dohot somba tu raja na liat na lolo on, las bahen ma dohot gondang siliat-liat i, asa liat gabe liat horas. Mauliate ma di hamu amangborunami, di na ro hamu manomba-nomba hula-hulamuna, huhut mardongan hepeng, asa songon dokkon natua-tua ma antong nang dohononnami, nihutur inna dangka-dangka, angka dabu eng-epeng, nunga ro hamu pasangap hami hula-hulamu huhut mardongan hepeng, bagot na marhalto ma antong na niagatan di robean, horas hami hula-hulamu na manjalo, panggabean ma di hamu borunami na mangalean. Emma tutu. Nuaeng pe di bagasan tingki on, ala i do na masa, eme na masa, i na gaga ursa, i na masa, i na denggan ni ulaon, i do ulahonon. Jadi, ala naung ro hamu manomba-nomba hami, tu jolo ma jo hamu hira sallangka. Jadi amang pandenami, asa borhat hami manebei borunami on. Asa baen ma gondang sampe sangap sampe tua i. Asa martua anakkonnami tu jolo ni ari on. ia. Ndang sundat hami ro manopot hamu, manabenabei hamu, tung pe pambahenan na so sadia. Jadi di bagasan tingki on, ala gabean nami ma, boha hita tulang? Boha do hamu? Pasahat hami jo tu boru nami, ate. Sahali. Gabe. Na ribur-ribur i ma baen. Gabe ma, gabe. I do, gabe ma. Goyang, goyang saotik. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapak Inang, kenapa kosong? Gabe tulang. Nunga tabo be baen hamu, nunga pe hurang suara do aha on, mancat-mancat. Tinahu inna mual tio binaen tu panguhatan. Baen ma sitio-tio i, las padou ma tu hasahatan. Gokhon do inna sipaima on jolo-jolo sialusan, dison ma ro hami angka turangmu, disuan angka na ginoaranmuna. Gabe tulang. I ma, marsiala ma i antong na manjalo pasu-pasu parbagason do hape berenami dohot borunami di ari na uli di bulan na denggan on. Asa na dohonon nai ma giring-giring ma inna gotap-gotap. Sai hatop ma berenami on, maringiring dohot borunami on. Uhum ma ro paopa. Asa eme sitambatua ma antong parlinggoman sidung. Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe ma hita di baroa. Asa bintang na rumiris, tombun na sumorop. Sai maranak sirsir ma berenami on dohot borunami on, marboru antong torop. Asa tingko inna inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Hata panggabean parhorasan na pinasahat ni angka raja ni dongan tubumu, raja ni ulamu, raja ni tulangmu, sai pasauthon ma antong Amanta Debata. Asa tuin na dur tio-tio inna bope. Hata panggabean, hata parhorasan na pinasahat ni angka raja, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Jadi hami ma rohangku tulang pasahathon, amangboru, pasahathon tu angka paribanna. Gabe tulang. Baik, antong ma gondang mula-mula i, padomu hamu tu gondang somba na tolu i, dohot gondang mangaliat i, asa mangaliat hami di pogu ni alaman. Horas. boru nami dohot iboto nami. Gabe tulang. Jadi, parmusik nami. Gabe, gabe tulang. Asa hupatortor hami pengantin manang boru nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Nami, i do inna. Tio binahen tu panghatan. Baen ma gondang sitio-tio i. Tadong ma tu gondang hasahatan. Ya, betul. Dison ro do hami pasahathon pagori ni sipanganon tu hamu raja nami. Molo tung hinaholi, baliling pangantonon. Alai raja nami, didok situa-tua, sititik ma siompa, holong do anggo lais ni ruma. Otik so sadia na hupatupa hami on tu hamu raja nami, Amanta Debata ma anggo na manggohi pasu-pasu. Ya, na tutu. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami tu hamu pagori ni sipanganon on. Saur sahat ma hita on tu panggabean. Sidok boti ma hami, tajalang ma. Sahat ma. Dison ro hami simatuam mamboan dengke sahat, dengke saur, dengke sitiotio. Asa liat ma tong tingki nami tu na martua Debata. Saur ma tutu hamu panggabean sahat tu na parhorasan. Ito, parhitean do anggo tangiang nami marsigorgor do marontong, asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari songon nidok ni natuatua. Pitu inna bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tubu ma hamu borungku anak na marroban sari dohot boru na boi pangulaean. Songon i ma hata sian hami simatuam dan boru dohot ho hela nami. Jalan. Mauliate ma. Marhite di na manjalo pasupasu pandongan saripeon ho berengku, dison ro do hami tulangmu pasahathon dengke na mangondon, dengke sitiotio, dengke simundur. Tangiang nami tu Amanta Debata. Anggiat ma di ho berengku dapot na luluan, jumpang na jalahan. Hata na tutu na mandok sititik sompa hodong na siruma. Uli otik godang sadia na boi hupasahat hami dengke sitiotio. Amanta Debata ma tong anggo na manggohi pasupasuna. Sahat solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami berengku tu ho dengke sitiotio, dengke na mangondon. Sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Mauliate di Tuhan. Tajalan. Di bagasan tingki on ro do hami tulangmu dohot bapakmu dison. Di siala naung sidung hamu manjalo pesta pamasumasuon parbagasan pansaripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Ala mangihuthon adat, dipasahat hami ma dison dengke ni layang, dengke saur, dengke sitiotio. Asa tio ma panggabean, tio parhorasan di rumah tanggamu di pudian ni ari. Asa manis-manis ma panganonmu. Dengke on tau marmiak-miak dagingmuna. Asa dison ma tong sahat tu bontean di Tigaras. Dipasahat hami dengke simundur-undur on. Sahat ma hita on luhutna gabean, sahat horas-horas. Simatua ni boru. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu. Sai tubu ma ginjang ni di hamu sian gabe ni na niula, sian sinur ni pinahan. Anggiat ma mamasumasu Tuhan, ditandai ma angka pansarianmuna. Didok boti ma hami. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison di Manurung, ro do hami dongan sakarejo. Ate. Paboa na sisada anak sisada boru do hita di parkarejoanta on. Jadi asi ma roha ni Amanta Martua Debata, dipasupasu ma ianakkonta i ate. Dipasupasu parsaripeon ni ianakkonta i. Asa dohonon ma songon didok situatua, bintang na rumiris, tobu na sumurop. Anak pe riris di nasida, boru tong torop. Emma tutu. Jadi adong do diboan hami dison songon tanda ni las ni roha, naung tahatai do i ate. Nah, jadi pasahatonnami annon, las ma rohamu, songon didok ni situatua, sititik ma siompa, uldung las ni ruma. Tung songon dia pe annon na tarpapungu hami, Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, sahat ulaon di partingkian on, saluhut ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Sidok boti ma hami dongan sakarejomu. Asa hujalang hamu na suhut dison. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena hidup cintaku berdetak hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, Tuhan tetap setia. Jadi dalam hatiku yang ada hanya cintamu. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Horas. Unang igo ite on, nai, sai masuk dah, apalah sakirta ini, sakirta. Sakirta, bo. kasih kepada Tuhan karena kasih dan penyertaan-Nya buat kita, sehingga berjalan adat pernikahan daripada anak dohot boru parumaen yang dari gereja. Jadi pesan kami dari punguan ina, tirulah seperti firman Tuhan yang terdapat di Josua, "Aku dan seisi rumahku akan takut kepada Tuhan." Jadi pesanku ini kerjanya pengantin laki-laki adalah angkatan. Jadi di dalam angkatan kesetiaan yang datang. Jadi kami mohon, kami minta, setialah di dalam berumah tangga. Sekalipun dia bertugas jauh, kesetiaan yang harus kita pelihara di dalam membina rumah tangga. Jadi, Inong, sedikit ini kita tahu dari kita untuk kita anggaran dari punguan ina. Jadi, pakai Inong ya, untuk yang berguna. Jadi, Tuhanlah memberkati. Nantinya kalian mau sampai ke tempat tugas dan ke membina rumah tangga yang baru. Tuhanlah memberkati. Sekian. Amang Pargonsi. Gabe nangkin. Ende na hombar. Judulnya Marolop-olop. Tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana, di bagasan sadari on dilehon do ari na tiur. I ma di pamasumasuon ni anggi nami, anggi niba ison, ate, las ma roham, Puang. Di bagasan sadari on ma tinggalhononmu haposoonmi. Tua ma ho. Gabe sibuat tua ma ho di inanguda, tangkas diboto ho, holan inongta nama na adong. Jadi, saotik tong dohonon do hata tu sekretaris nami, si Waldin. Jadi, parroha nami pe ison undangan ni si Waldin do. Siala pardonganon ni abangmu, anggingkon si Waldin na di Toba. Jadi, on ma hami angka donganna, kumpulanna pas pemuda Bang sekitar. Jadi tu ho Waldin, anggi, setor tibu ma ho mangihut, nang pe naung dilangkai angginta ho, ba, ingkon las do roham disi. Ate. Jadi tu inanguda pe, sibuat tua ma annon anggingkon inanguda. Jadi asa dohonon ma songon nidok ni situatua. Pinantikhon ma inna hujur di topi ni tapian, sai tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan parsaulian. Jadi tu ho inanguda, didok natuatua, andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma inna patogutogu horbo. Nengneng saur matua ma ho, paringir pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi sadari on, nga sahat be jalo anggingkon pasupasu. Dohonon ma songon nidok ni situatua, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat dijalo anggingkon pasupasu sian Tuhan i marhite naposona, sai saut ma hita on sahat tu panggabean tu parhorasan. Jadi, ison inanguda, adong do saotik dipapungu hami songon ADRT anggaran nami. Otik so sadia be inanguda na pinatupa nami on, las ma roham. Nangkining hubege angka anggingkon, dohot do mangurupi, silas ni roha ma i. Tu haduan, sai anggiat ma boi pas muse semakin maju, tarlumobi di paradaton nang di keagamaan dohot di pemerintahan. Jadi tu hamu amang parmusik nami, songon i na muda, ndang pola. Unang ro hamu, hami ma ro mandapothon hamu. I do. Ate na muda ate. Jadi parmusik nami, ala naeng ro nama hami mandapothon bona ni hasuhuton. Adong do laguna didok Perahu Cinta, i do ate. I do nangkin i, ya, Perahu Cinta. Ia tu sian muda i parmusik nami. Gabe. Ayo. Jadi. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai mengharap. Perahu cinta takkan tergoncang. Percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena dia pun janji bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahagia rumahku yang ada hanya di kau. Jadi molo tung songon i be na. Di hamuna raja ni pamoruon nami. Di naung tasangkapi di ari na uli di bulan na denggan on. I ma di pamasumasuon ni hela nami dohot boru nami. Nunga singkop tutu diojakhon Amanta Debata pasupasu pardongansaripeon marhitehite huriana na nihobasan ni amanta pandita. Molo sian hami tu hamu boru nami dohot hela nami. Boru, hela. Ndang ganjang dohonon nami. Apa yang sampaikan firman Tuhan, hamba Tuhan, itulah pegang. Asa denggan dohot jujur diangkap dohot pardongansaripeon. Kemenangan yang besar banyak tantangan. Molo ibotongku mungkin parjolo do ibotongku di kantor asa pe diresmian di gereja. Na pasti nga iboto borungku be i, molo hela nami sandiri on suang nga parjolo punya istri. Aha ma i? Molo di bagian angkatan darat, baik rupani angka keamanan na di tongatonga ni negaranta, senjata do ianggo siri pertama. Alani pos do rohangku di borungku. Molo tung pe rupani laho hela tinggal boru, gomos hupangido tu borungku. Sai boan di bagasan tangiang. Asa mangula ulaon tugas na diemban na dilehon ni pamarentanta. Jala pos do roha nami, banyak hal-hal na so boi masuk di akal dope rupani rintangan tu joloan ni ari. Alai marhite on pos do rohangku di ibotongku, ingkon gomos do ho martangiang di tonga ni jombu. Mamboan hela i anggiat boi hipas, boi sukses mangulahon ulaonna. Asa jumpang ma tutu songon di situatua di hita do. Tongka tingki na mangihut. Molo hubereng tampulan Sibaganding dolok na pardingdingan, asa horas ma tutu hamu na marsaripe songon na maranggi, ala sus do hamuna marsipairingiringan. Tu borungku, Anggiat ma tutu di hita nami, di pangidoan nami tu Tuhanta. Asa sigiring-giring ma siposta-posta. Asa hatop ma borungku mangiring-iring. Jala huhut marompa-ompa, sai anggiat anak boha bajuna. Dos rohamuna. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma ujak pardongansaripeonmuna. Sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Hupasahat hami ma. Adopan Debata. Suang songon i nang di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Samosir. Dipajagar hamu do tutu hami hulahula Manurung. I ma marhite di pesta pamasu-masu ni bere nami, i ma borung. Di berengku si Ati, jempekna ma dohononku da berengku da. Pantikna hujur ijon tapian. Tu dia pe ho berengku malangka, tusi ma dapotan parsaulian. Antong berengku mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Tarlumobi nang di ibotongku na i Andri. Di ho ito, nga dapot be tumpal hatuaon i. I ma marhite naung manjalo pasu-pasu parsaripeon berengku, i ma boru. Dapot ma di ibotongku hata ni natua-tua na mandok. Na dia ibotongku tehe. Asa andor hadungka ma patogu-togu lombu. Andor hatiti ma patogu-togu horbo. Nangnang ma ho ibotongku pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu tinogu tu bontean. Nunga sahat be ulaon pamasu-masuon ni berenta, berengku, i ma boru, ibotongku. Sahat ma hita songon tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Hata i hata tambahan, pinasahat. Simatua. Suku Simatua. Boi do martelepon suku Simatua. Songon i nang hamu hela. Bereng hamu ma, ama balu, anggi, anggi tu na i Andri. Di hamu na ma angka ianakhon i. Na gabe sipalas roha ni hami angka natua-tua. Olat ni ma sidok, ganjang ma umurmuna na dua, jala pasu-pasu ma hamu, iring-iring ni Tuhan, manang di dia pe ho hela mangalangka, Tuhanta ma na mangaramoti hamu. Jadi, iring-iring ma gosta-gosta, sai hatop ma hamu mangiring-iring jala marompa-ompa. Mauliate ma. Bere, i do sanguyungku di partingkian on. Dung huida ho ito, dung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon i sian joro ni Tuhan i marhite naposona i. Di hamuna berenami Sirait. Apala au ma tulang ni simatuam na hinan. Asa tangkas botoonmuna, apala marga Hutagaol na ro sian Balata. Jadi, nantulangmuna nion ma. Songon na manggohi pasu-pasu manang na angkup ni tangiang sian angka saluhutna horong ni hulahula, na marholong ni roha, na marlas ni roha di partingkian on di hamuna. Dung na manjangkon pamasumasuon pardongansaripeon i hamuna sian tonga ni bagas ni Debata marhite naposona i. Molo di paradaton na pasahathon i ma tona manang na sipaingot tu na baru mamungka pardongansaripeon. Molo sian au tulangmu, adong do piga-piga hata manang na warna ni hau sidohononku tu hamuna, berengku. Na parjolo ma i hau pinarsilang. Na marlapatan disi berengku, dung dijangkon hamu pardongansaripeon on, girgir ma hamu berengku na dua, i ma martangiang dohot marminggu. Nihuti hirang inna berengku, mardongan gadong sipapua, badanmuna ma itongku, di hamu berengku na dua, na so sirang, sahat ma saur matua. Juma na gok tangga-tangga inna, juma na gok garu-garu, hot ma hamu na dua di bagas rumah tanggamuna. Di na martonga ni jabu. I ma hatanami sian hami tulangmuna marga Hutagaol. Songon i ma amangboru, pasahat hami ma tu hamu.